Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster nguratiang becik ring tata cara pamargin Pesta Kesenian Bali kaping 40 kutus sane mamargi tambis abulan ring Taman Budaya Bali, inggihan sakadi kabersihan tur kahanan degdeg majeng kramane. Gubernur Koster ring rapat pleno PKB maosang, ngaptiang pengelolaan luu sida katincapang, malarapan ngenahang petugas kebersihan ring sawatara genah saha digelisang pamargin sistem pengangkutan sampah, panyarengan komunitas lingkungan miwah dinas sane mapaiketan, inggih punika lingkungan hidup, mangdane wewidangan PKB sida karaksa kebersihannyane. Tios punika, indik pengamanan pangunjung taler dados uratian utama, pengawasan terpadu mangda katincapang, rumasuk masang kamera pengawas utawi CCTV ring Taman Budaya Bali. Lianan punika, pengawasan ring pedagang makanan mangda katincapang antuk nampenin pikobet kesehatan pangunjung, panureksan kebersihan ajengan miwah genah madolan patut kaurati olih prawartaka. Soal kebersihan, kalau di Besakih saja kita bisa atur jadi tertib, pemedeknya ke Besakih, sampahnya dibawa pulang, tidak dibuang di sembarang tempat. Nah, ini juga buatkan apakah himbauan atau apa, supaya para pengunjungnya ini itu bersih, tertib, tidak membuang sampah sembarangan. Pedagangnya juga supaya dia tidak menumpuk sampah sembarangan di situ, supaya bersih, supaya bersih. Tapi untuk memastikan itu, kalau ada yang melanggar, ya dinas lingkungan hidup harus bekerja setiap hari di situ, sepanjang acara berlangsung, itu supaya selalu bersih. Gubernur taler ngaptiang sistem parkir, arus penonton, miwah sirkulasi pamilet pawai sayan trepti, mangdane nenten wenten palinggihan miwah pangunjung sane numpuk. Tetujonnyane antuk nincapang kualitas pamargin PKB pinaka acara seni miwah budaya pinih ageng ring Bali, sapisanan ngicenin kahanan degdeg majeng krama miwah wisatawan sane rauh. Winata miwah Edi, Bali TV.